السلام عليكم. بون اول حاجه هي نساو الماتش لي داز. كنعرفوا سي une compétition اللي كي تري ديفيسيل في لو بلان مونتال في لو بلان اتليتيك، واي ماتش عندها لا فيريتي ديالها. دونك احنا عارفين ملي بدينا مزيان خصنا نكونفيرميو غدا ان شاء الله مع واحد الفرقه اللي ما غاديش تكون سهله، اللي تا هما غيبغيو يديو لي بوين باش تاهلوا تا هما رابيدمون. هادشي اللي بغينا حتى حنا مع الاحترام ديال الكونغو. كنعرفوا لا دانيير كونفرونطاسيون كانت ليليميناسيون في كوب دو موند، دونك يجيو اون موتيفاسيون اكسترن امبورطونت، وكاين تا لورير دو ماتش و لو كليما. مي فوالا سي با اون اكسكوز، حنا خصنا نبقاو كونسونطريو. اللي بغينا واللي كيامنا ان شاء الله هي لا كاليفيكاسيون باش ندوزو لا دوزيام بارتي دو تورنوا اللي غيكون ان تورنوا اخر. دابا سي لا فاز دو كاليفيكاسيون، كنعرفوا ملي لا فاز دو كاليفيكاسيون elle est différente. تعلمنا في la Coupe du Monde. Le plus important هي ندوزو et après on aura la deuxième étape Inch'Allah. Mais il faut absolument respecter l'adversaire ونحترموهم باش نديروا un bon résultat غدا ان شاء الله. السلام عليكم. وبحال اللي قلتي هاد لا كومبيتيسيون كندابزو مع الفرقه اللي ضدنا وتا على الكليما ولي كونديسيون كليماتيك. الحمد لله لو تيران اللي كاليتي كمان ما نقدروش نقولوا، والدراري كيتادابطاو. سي ان ستيل دو جو اللي ملي كتفرج في لا كوب دافريك اللي في شكل مره عندك ان ريتم الفي، كتشوف جوج فراقي فيزيكمون مزيانين، و دو طون زون طون يا دي زاري بحال اللي كيستوبيو اما فرقه اما هي اخرى. هنا هي لي فوت دو كونسونطراسيون اللي كيجيو. حنا خايفين من هادشي، خصنا نبقاو كونسونطري، خصنا نعرفوا كيفاش نجيريو الماتش، امتى خصنا ناتاكيو وامتى خصنا نرتاحوا. هذه كتجي مع ليكسبيريونس اوسي. الدراري بانوا لي مع الماتش تنزانيا داروها مزيان، مازال خصنا نعاودوها. وقلتها باش دي هاد لا كومبيتيسيون يفو ات لو ميور في لي طون فور وفي لي طون فيبل. هادشي اللي كنتعلموه، هادشي اللي كنخدمو دوبوي ان ان. وغدا غيكون ان فري تيست باسكو تا هما عندهم دو لا كاليتي، تا هما شفنا عندهم دو لا فيتيس، عندهم دا كاليتي تكنيك، عندهم اللعابه تا هما كيلعبوا في دي بون كلوب. سي une bonne opposition. غنبقاو في لي سيرتيتود ديالنا بحال اللي كنقول ديما، وغنجيريو الماتش على لو ستيل اللي عندنا دوبي لو ديبي. ملي غتكون عندنا الكره كنعرفوا شنو خصنا نديرو، ملي ما عندناش حتى هي عندنا ان بون اللي غيعاوننا سور غدا وفي لو ريست دو لا كومبيتيسيون، وهذه اللي غيكون مهم لينا. The gentleman in black. One question. صباح الخير. صباح النور. سي وليد، مبروك اولا الفوز الاول على تنزانيا. السؤال المحوري ربما واللي تحدثتي عليه هو الصحه ديال اللاعبين. واش الصحه ديال اللاعبين استرجعوها كامله، ولا تنهضر على عطيه الله، على بوفال، على بقيه اللاعبين، ولا سون با اونكور بري للماتش الثاني؟ وبطبيعه الحال يعني هذا المشكل ديال الصحه ديال اللاعبين يعني هو مهم جدا، خاصه نظرتي على انه الاحتياط هو مهم في هذه الكومبيتيسيون. ويمكن نقولوا واش غتحيد ديك لا ريغل ديال انه اون شونج با اون ايكيب كي غان، واش غتخليهم لو ساتور هو او بيان غيكون شونجمون سولون لادفيرسير و سولون لو كليما؟ ميرسي. واللي مزيان بعدا عطيه الله نكون قلت لكم كان يقدر يبدا الماتش بالحق ما كانش 100%. دونك دابا ملي ربحنا الثالث ايام وما هزيناش لو ريسك الي اوبيراسيونيل. بوفال بحال اللي قلت لكم il était un peu grippé, ça s'est bien passé. دخلته باش يهز شويه لي مينوت بالحق ما يمكن ما كانش خصني حتى ندخلو بور با برون دو ريسك، بحال كان شميت كان خصني نحط له شويه الوقت باسكو شحال ما لعبش. دونك سي بيان. On récupère pratiquement tout le monde. سايس وحكيم شفتو كانوا كيبريباريو ووصلوا في الماتش. On a confiance à 100% في لو ستاف ميديكال وفي لي بريباراتور فيزيك ديالنا كيديروا ان ترافاي اكستراوردينير ملي كيكونوا معنا دوبي لا كوب دو موند. ديما كنثق فيهم، ملي كيقولوا لي شي حاجه كنتبعهم باسكو ديما اللي قالوا لي سايس يقدر يلعب ويكون 100% وهادشي اللي طرا. حكيم تا هو. دونك ليكيب كي غان عمرها ما كانت عندي هاد الفكره هنا. ديما كنشوف على بعد الشمه ديالي في النهار الماتش كيفاش كنفيق. دي فوا سا بو شونجي.
الماتش اللي كان نورمالمون بوفال كان غيبدا ما كنكذبش عليكم في الاخر ما بداش الشيبي واش كان غيلعب في لا دروات في لا غوش دونك دي فوا سي دي سيتوياسيون اللي كيجيو لي او دارني مومون encore على الماتش غدا au dernier moment on va décider bien sûr il y a des certitudes mais on va prendre les meilleurs choix possibles اللي مهم هي اللي كيامنا هي نهزو لا كاليفيكاسيون باسكو بغينا نتاهلوا رابيدمون باش justement نكونوا مرتاحين باسكو واخا هيدا on n'est pas encore qualifié et واخا هيدا il faut penser toujours à respecter cette compétition. Tant qu'on n'est pas qualifié, on est concentré. La meilleure équipe, les تقدر تدخل ou la meilleure équipe اللي تقدر تكمل الماتش هذه اللي كيأمني. Okay, let's have here. Bonjour coach, Mehdi Fodébi Sport, on sera au plus près du soleil demain, un match à 14h bien évidemment, ça se gagne, ça ne se joue pas. Est-ce que vous pensez à remanier le 11 de départ? On note le retour de Yahya Atiyatullah sur le côté gauche, est-ce que ça sera lui ou Mohamed Chibi, puisque la RDC mise beaucoup sur le côté droit avec la présence notamment de Bongonda, le joueur de Spartak Moscou qui est très actif dans ce couloir. Une deuxième question concernant le cas d'Ounahi, on a vu un certain marquage individuel avec une agressivité remarquable. Le joueur parvient quand même à sortir du lot en terminant MVP. Quelles sont vos solutions tactiques pour mieux contrer ce marquage individuel sur Ounahi? Moi, premièrement, comme j'ai dit, on va décider demain de qui débutera. L'avantage, Andy le choix d'abord. Hali Goult, Chibi, ça a été une très bonne surprise. Rani Farhan, parce que, comme j'ai dit, il m'a pas trompé sur ce que j'avais vu Badav Mliken Kelef Botola. Imaf Pyramide, c'est un joueur de devoir. Ou Mnihtena l'obtenu Rda ou Kanando l'attitude l'Irsna. من بعد عندنا عطية الله c'est une certitude وعندنا مزراوي donc voilà مع أشرف donc on a des bons latéraux on verra شكون اللي غيبدا غدا اللي كيأمني هي اللي غيدخل خصو يكون à 100% par rapport à Ounahi ديما كنقولها c'est un joueur de talent qui peut مرة يقلق شي وحدين يقدروا يقولوا Ounahi mais Ounahi c'est une de notre force techniquement même sur un marquage individuel c'est un joueur de talent. C'est un joueur قلتها من Coupe du Monde اللي خصنا حنا نعاونو باش يوصل de très très haut niveau اللي خصنا نشجعو parce que c'est un joueur qui a besoin de confiance كيبغي الحب حتى هو c'est normal comme tous les grands joueurs donc c'est quelqu'un qui est aussi un peu sujet à la critique des fois mais comme je vais dire ce كبر مع هادشي après individuel pas individuel بحال اللي كنقول on a des circuits de jeu. Azdin, il est intelligent, il est technique, mais il n'y a pas que Azdin. Il y a des joueurs comme Amrabat, comme Selim, qui sont complémentaires. Mais on a des joueurs techniques aussi qui peuvent sortir du banc. Si à Azdin, ça ne se passe pas bien, on a Bilal, on a Saïbari, on a Amir, Richardson. Voilà. L'essentiel pour moi, il y a les choix, il y a des joueurs de qualité qui يخليك واحد لاعب ما يكونش مرتاح ويسحب له ديما غيلعب. هذه اللي كيأمني. Okay, we can open up questions for the player as well. Let me have the lady here. السلام عليكم كوتش. السلام. أمينة مدن تلك العربي. السؤال ديالي غيكون على ديك لا فيديو اللي درتي اوفيسيال على البوليميك اللي دارت على أوناحي، واش حسيتي براسك انك اوبليجي تخرج باش تحمي اللاعب؟ ما سمعتكش. سي بون نعاود لا كيسيون. لا عاودها غير باش avec le لا micro. كيسيون هي شفنا لا فيديو ديالك اوفيسيال في لو سيت ديال الجامعه بارابور لا بوليميك اللي دارت على أوناحي، واش كنتي كتحس راسك انك اوبليجي انك تخرج وتوضح باش تحمي اللاعب؟ لا كيسيون الثانيه سي بور مهدي بن عبيد. مهدي بن عبيد شنو هما لي كاليتي اللي خلاونا نشوفوك اليوم هنا وما نشوفوش ان اوتر غارديان؟ ميرسي. Un autre gardien ou un autre joueur? Bon, non, على عزدين خرجت parce qu'à un moment donné كتعرفوا اليوم ماشي c'est pas les réseaux sociaux où la communication elle est importante بالنسبة لي. On a bien commencé la compétition, بدينا مزيان. C'était pas le moment de laisser des choses nous distraire. Et Ounahi qui est un joueur important لينا ما بغيناش هاد la polémique de Brsto. Et en plus il y a même pas de polémique donc بحال اللي كنقول تخرج ديريكت بلا ما تستنى بلا ما تخليها وتفيها واي واحد يبقى كونسونطري اما على البلاد ديالو اما مع الكره ديالو. عزين غنعاودها سي كالكان دو بيان ايدوكي سي كالكان بروفيسيونيل سي كالكان اللي كيبغي المغرب وماشي اي جيست اللي غيدير ولا حتى حنا كمغاربه حتى انا كمدرب اللي كنهضر غنفيزيو فرقه اخرى. On est concentré sur notre compétition وما بغيت شي حاجه تبرزت اما ليكيب اما ان joueur. Donc voilà, maintenant c'est réglé. ما عادش نبقاو نهضروا على هادشي غنبقاو كونسونطري وهادشي اللي كيأمنا.
Okay, let's have التي كان بن the عبيد. gentleman here, please. Please, you have one question. Okay. بالنسبه للحضور ديالي مع المنتخب ديجا كما كنت كنقول ديما هذا شرف ليا. من بعد كيبقى الشوا ديال المدرب، كاينين بزاف ديال لي غارديان مغاربه اللي صراحه هما يستحقوا يكونوا في المنتخب، كلهم عندهم دي كاليتي، ولكن كنظن بان المدرب هو الوحيد اللي يقدر يدير لو شوا. دونك كنشكرو من هذا المنبر على الثقه اللي كيعطيني. François Martinet pour Canal Plus International, juste ici. La question est pour le coach. Coach, il y a plus de 150 journalistes marocains. C'est un record pour une CAN. Alors, je sais que vous êtes habitué, par exemple, pour les Coupes du Monde. Mais qu'est-ce que ça représente pour vous d'avoir autant de ferveur et d'effervescence autour de la sélection lors d'une CAN? Et est-ce que ça rajoute un petit peu de pression? Est-ce que ça fait plaisir déjà de les voir aussi dans les rues et dans le stade? Bonjour. Premièrement, oui, ça fait plaisir. Parce que, mine de rien, ils font partie du paysage footballistique et ils sont importants. Donc voilà, voir qu'ils sont là, présents, à suivre cette équipe, ça fait chaud au cœur. Et ça montre que le Maroc est passé dans une autre dimension au niveau international et même continental. Ça veut dire qu'on est un peuple passionné de football. Et donc forcément, par rapport à votre deuxième question sur la pression, bah oui, il y a la pression, mais on le sait, et elle va être de plus en plus importante. Mais c'est logique et comme j'ai dit, quand on est joueur ou quand on est entraîneur, on rêve d'avoir ce genre de pression et on rêve justement que tout un peuple nous suive. Et en plus, voilà, avec ce qu'on a fait à la Coupe du Monde, c'est un peu le revers de la médaille, on l'accepte. Et l'accepter, c'est être performant sur le terrain pour leur rendre aussi et montrer qu'on peut être à la hauteur. Ok, on est là. Okay. Pour les comptes de la République démocratique du Congo, merci quand même pour l'équilibre. Oh, depuis que vous avez la parole, le Marocain, c'est un point de presse. Alors, voilà, les Congolais, nous sommes là. Mais, monsieur l'entraîneur, est-ce que connaissez-vous l'équipe de la République démocratique du Congo? Si oui, quelles seront les stratégies que vous allez appliquer demain pour venir au bout de cette équipe? Allez-y. Salam alaikum, bonjour. Okay. Premièrement, on a énormément de respect pour la République démocratique du Congo. C'est un pays de football. C'est des joueurs fantastiques, que ce soit dans l'histoire ou actuelle. Vous avez toujours formé et eu des grands joueurs. Vous avez des grands clubs, que ce soit le Vita ou Mazembe. J'ai eu la chance de jouer à Mulumbashi. Et voilà, il faut toujours craindre les léopards. Celui qui craint pas un léopard, il va se faire manger. Donc voilà, la stratégie, c'est de ne pas se faire manger. C'est tout. Merci. Merci. Okay. Let's take up questions for the player now. Questions for the player. For the player. Okay. Non, moi, je veux vous poser une question à M. Walid. Je peux? Please go ahead. Okay. Bonjour, Oussama Ben Abdallah. Salam alaikum. Ça va? Ben, on est 140 ici, on est venu au Maroc parce qu'on vous aime beaucoup. Mais on aimerait bien vous voir tous les jours. Et je ne comprends pas, ou j'aimerais bien que vous puissiez nous accorder la possibilité de venir à l'entraînement chaque jour pendant un quart d'heure. Parce qu'on a besoin de vous voir et de vous aimer. شفتي يا أسامة بحال في الحب ملي كتشوف المرأة كل نهار ماشي مزيان مرات تخليها شي يومين ولا 3 أيام باش ملي تجي كتفرح تشوفها Donc non, on aimerait forcément mais Saraha, je suis obligé de vous expliquer qu'on est en concentration, c'est important pour les joueurs aussi d'avoir ce cadre. Mais Inch'Allah, Mourad, Nijina, Halina, une fois à la presse, on verra par rapport au deuxième match, Inch'Allah, si ça se passe bien, ou par rapport au troisième match, si ça se passe bien, on essaiera de faire le maximum pour vous satisfaire, Inch'Allah.